E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Tæ ne ka sngi ha kani ka video kwah u pynsniaw cha phi wa iñ sa iwi i thaw hajan Jerusalem. Tæ chwa wow sdang i, sniawbha ya subscribe, like, wa share ya ki video. Tæ ton sdang i. Kawi na ki video kawa da khlan bha u por ha ki rynsan social media kamwa man katæ, wa pynyoo wa iñ sa iwi i thaw hajan Jerusalem. Heiwa ha katæ ka video da yoo leh wa da yaleh ki wow tympleh ya itæ i diñ, deiwa theh um najrong da ka helicopter, tangwa ym pu ye ki u tympleh katwa jur wa kop i diñ. Hei yatoh wa ini i jia da boon bha ki sarok wa block, wei da boon bha ki bru wa ya yut kamwa man katæ. Ha i video wa viral da yoo wa i diñ da por i kylleng wei chaduh cha sarok, wei da boon ki bru wa e ya ki kari yong ki cha sarok, dep tæ ya yut yap ki, neibhah i diñ man i iwa heh bha, wei i tdem leh jur bha. Hei yatoh wa ini neiliang u Prime Minister ka Israel da ong u, wa ka Italy daw phah ko da ki jet tympleh diñ, yow yarap tympleh ya itæ i diñ iwa da por chaduh cha sarok highway. Hei yatoh wa ini i jia da em leh kiwa da mynsaw, tangwa hei yatoh wan wa kiwa yap ym pu ye ki u pyntikna haduh katæ wa em ne ym em ne. Tangwa da em dang tam 7000 ngut ki bru kiwa da ya yut. Ka Israel da phone wei da pan yarap ko leh na kiwi won ki ri, wow ya phah da ki jet tympleh diñ yow yarap tympleh ya itæ i diñ. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chiboon.